agus beidir chomáile na haí gine se prípa caiinte fi na mímótáistí bhhain le móna na gaige i gáide compra mar sin a So, mar dúirt Sally, is mis daithí ó chealatáin, tá seo in Ollscoil Toronto ag cúna na Gaeilge an líana. Inniu bháilm iarachtaíana reinseolalas a thuirt faoi fum héin agus mo chuid daithí an éireann go dtí seo faoi má espéirs i gceanna go dtí seo agus tócha faoi na dúbhán nó na míbhantáistí ó bhain an le rúna na Gaeilge thar lear. Maidir am héine dosach is as Bjorna ag chun na Gaeilge mé agus tá cáilí mar búntar bonscoil le Somália. Rinne mé mo chuid scoilíocht tain trí Gaeilge agus thug mé faoi chóirsa maidir leis an dátheangachas agus chuid scoilíocht an sin mar chuid go chéim. Tá ag múna an Gaeilge scoilna an sin ó tháinig mé machchas an goláiste agus faoi láthir tam ar soscarma ó Gaeilge scoil na Glochlaí gan le Kilwantan. Stocha gohfuil taithí báfáid am bheith pléile múna na Gaeilge le páistí an éireann ach bhí mé heasta bhaim chuir leis an taithí sin agus de seáil bheith múna Gaeilge be bantas thuirid agus é sin íana ggóthas difriúil agus ggóthas níos fóras benó tháinig mé go Canada. Tá in Ollscoil Toronto agus is Ollscoil Mhóirí sin bhfuil thart 35 míle amach léinn ann. Agus cé go bhfuil an Ryan léinn cealtach beag go leor tá sí bríomhar agus tá neartar siúil. Chuirtar réimse leathan cuasaí ar fáil gon na Mic-Léinn, meas na rudí a bhíonn siú stair na hhéir an seandáileacht litreacht agus rudí gáilehead agus an líon atá os ceann 350 chlórathe i gcóir cuasaí. Tá mí sé go le mórí na hiormada seans go mbeidh aithne chuid agéirí chun cuasaí Gaeilge ar fáil agus so maidir lena cuasaí an sin chuirtar gá cuasa ar fáil cuasa go grúpa glánta sa thuirí agus an sin meán cuasa. So líana tá tríocha Mach-Léinn am sa chéad bliain agus gá go dhéag sa darna bliain. Neadidir cad a bhirla dúr an dáithine. Bíon léocht agus rang teagas go bháinach in ein seachtaine agus caimérá bhfuil le bant fiortainna bas chuir sé inarm cé có dígrasach agus cé có mar dúir dína níos luúige cé có muíachchas atá na Mach-Léinn agus ní dóilm go mín an drogla céin ar an seo a bheith bant trí las leabhar Tlanchanga is a bhín Somália sin mórm se rénos agus bhíonn siad fisreach faoi gach gné gan Tlanchanga. Chuir sé inarm freisin nar disir mé iad faoin na cúisina agus céim fágrá é tuairt faoin Gaeilge agus an aion na statisticí a bhí lúte ag bríon ó brin níos lúte ní raibh birtim rangsa a rá ceangail nó nascacha lehéir na daoine eile bhí siad ag gur tuairt faoi ábhar eile maidir leis na léinn ceilteatha ar nó stair na hhéir nó mar sinne agus bhí siad a ggéir goach teach ar cápé siad trí Gaeilge. Chuid eile teangóla iad a bhí gur tuairt faoi hanga eile agus anna chuid deach ag códaí na riachtanis i gcóir cuasaí eile so bhach go ábhar ag teastáil chun tuairt faoi PhD agus á leithéid sílan. So maidir le stochtar an cuasa an sin níúsátar aon leabhar nó céim faoi le agus is dócha gur go mbeadh deachchtaí le sin agus leabhar mé faoi sin i gceann cúpla nóiméad. Bhín mórin go chuid smó ag lé le gramadach agus bhín me sé ag déanana meascán go gramadach agus go Gaeilge leabhar. Bhín andéim ar an gant agus sin deachcht is dóid nar tá ag tosa amach mar rud a thug mé faoi ar ná go mbeadh daoine ar nó seangólaí agus mar sin bhíonn siad an fisreach agus bhíonn siad ag ggéir go is deach go gan sa gramadach ar an géad lá. Bhríán me se gan rudidir bheith scríomh ar an glórdómh ar feadh tréimhse ach ní le go scríbhán. Bhí dóirlumm sa tháinig mé an seo ná scríomh díobhat ar an glórbán nó dheoidh tú siad daid dut agus rud eile so bhríán mé agus ach bhí fearr an seapán agus ní le go sé gom. So sin mar atá is tócha gur dúthaine sin mar dar nó bhíon deachtaíach leis an bhabhraíocht agus bhíonn siad le cuairtú pátrún agus
bearlamsa go jorha an teanga bó agus go tú freistal ar riachtanas teanga seachas ag go isteach go mion sa gramach ag an tús bearlam é dhéana ag ggóthebh de réir mar géimeráid. So mé héin úsáidim meascán go baranga goníomhachtaí marchna agus obergrúp agus mar sinne úsáidim ábhar éisteachta ó teig agus Justice York na gaige luú níos luúthe agus úsáidim é sin cinál mar chreachlach ach ní étá brathir aíon go gaiithú chuir leis agus rudí a gan amach mar sá. Agus cé go am bhéim ar an leir sa rang múntar skill na éisteachta scrífa agus léthirta i ggóthebh mar leis an grama. Tá reinintá dúpláin ag bant le bheith múna na gaige thar agus jetar gur bhíhantáiste iad. Is tócha an rud is móthas namach ná dumsa ná beidir an chuig gur fíor land as a thuir iad agus na deachtaí bhí nach leis an báireacht. Somália bhí taithí am bheith múna tiismóirí fáistí na gcuidscoile agus ar a laid bhí bonúsach sa gaige so bhí tuiscint cín deachta so hána siad isteach ach an seo tú ag tosúón tú so hána si sin canal an iúdúir chégur sé ráte neart daoine lam. Mar dúirt na freisin bíonn siad cígrasach agus dá bhhar tasting a hebh bheith go isteach go mion sa gramach agus mar sinne agus orintanta bíonn sé Jackar iad a bheile chuna bheith cáint agus na rudí sin a chuir leataí bheith a tréimhse. Agus freisin is tócha marianach bhfuil aon áisiúháin gur féad le brathir tastíon anna chuid amachchan do chuid olbhachána dhéine an is gohfuil tú ag freastal ar riachtanas teanga na machchain agus gohfuil tú as braga. Agus is dócha bhí ag leabhar faoí níos luúthe agus dúirt muid tá sé Jackar níl deis na caint acu agus níl mór an rudí bhailtá rudí ar siúil ach níl si den an teacht ar cultúr mar an muid an cultúr Somália agus ní deabhar bhí faoach bhfuil nascaid ar an gaige agus an cultúr bailach. So tá an Jackar sin ann agus dócha trí cuman agus rudí gá leithéid sin a chur fáil dreachcóir agus rudí go bhéit mí cabharúdom agus dócha gur bhíhantáiste é cínse. Sin é ní chuin mí sin níos fuide gur bhí an. Hier den eile na Christoro Wiki sa Kunde Wio agus tá sé móna an oscail le Thomas New Brunswick Filade agus chomála láirt faoina caithí héin déir sé físa cainte beidir faoina haí breise agus a ní sesin na rágréil. Gur maigad Sally. Go manaidí go íomh, is me sé Christoro Wiki agus is a múna na gaeilge Fredericton New Brunswick Tommy. Is maith na mabálaigh agus nó oscail tá an oscail é Thomas St. Thomas University an Tanamatáir sé. Bhaith na bhíon ú dús báirtí nach bhfuil an aganí ach thar staidin na héireann ach ríon nó rial níor bhíon céilseach nó bhíon gaeilge aganí a Fredericton mar sin is me a taphaint tábhachtaí nó hiomúna na gaeilge de. Chicken micling fada leis a bhar seanaí ó disiplinní éagsúla. Bíon dúlaigh scata cos na teangatheig agus scataí eile bíon de tógáil na gaeilge mar gur bhain uair na chiad agus an líonseach. De thurú seo tá meascan neamh na aganí an ar goid ranganna. Is sí teidir na gcursaí atá na múna im níana an gaeilge agus cutar na héireann go thosaithirí agus an gaeilge agus cutar na héireann go thosaithirí ar leanúint. Mar dheallar ibrachí tá sé a gom sa an gaeilge inis. Is tiite mar ibrachí an áirí í sin ach hitse seo mar gannearnaí an HR Department Jarnard deachtarm má chuid ranganí a úslódáil chun an catalóg olscoil ar lína. Ní rá is ag na McLean dá thorú go méid an éhéad do chóirsaí a heiristint a nína. Tá dúla gom go méid ardús lontaach ar líon na McLean a bheits a tógáil na gaeilge ní na nálaigh sa darna semester. Anis, buí achconaí sa teamar rangaí a tábhar a blonúharm léon na caintí seo. Agus bhíon am a tábhar seo lé a ggóthaigh mo chuid tíad a teagais más féidir am sin. Bunaíonn mo chuid cursaí gaeilge ar an teangaí leabharthaigh mar tá sí aganí ar málaigh. Deanam éireacht críomhachtaí agus ceachtaí a úsáid tá bunaithe ar na céir sciile na teangaí. Sin íseach, leabhart nó caint
scríú agus leo. Giesca seo, buine músáid a swaintí agus acóní áirthe. Tá sé téag fláir gaeilge agus fáilsí, de chuid gaelinn a núsáidem gídal síos. Muirthim go bhfuil se tábhachtach go méid seoir agus bailach a híns ag mo chuid maclín chun go méid sinán ceann scríb eáil agus bhaint má. Siúrráfach ná bhaithim go bhfuil leabhar seo fuirfeith. Tá rudí agus leabhar nach maiid mar chorbaí, ach tá rudí atá chuirtha le chéile go hionntach maiid fosta. Cuidir mo chuid nótaí héanaach ag mo chuid maclín, nuair bhaithim go bhfuil leabhar seo dáilear, na go bhfuil pointí a cén mínithe go donna. Núsar sin le, buina núsa de sacúní idirlín, chuir gá síb tí cethir agus ortaí na críaltóirí náisiúntaí néireann fiú. John míreacht gearscan an gaeilge na fáidí go méile nó rancís, a heispáint ó am go ham. Bhí mar heispáint gearfí sa méile cumáich, mar ní mórgam clí de teide le cósa cultúr na híran agus an gaeilge. Mar hampla, híon mi clufa ceannis na híran I béal gaeilach dóibh agus bhíní mé riile hí sport gon rang. Híon mi bláisiú bug díospóracht na pútaránachta TV3 dóibh is mar sin deich. Tíú gaeilge deich, híon mi PC cosisiú le fluent dysphasia agus huming is anam dom, agus bhfuil mar rinse scanan a méidir sin an na gáil sa tóir arsú fasta, Kings agus a Kiva mar hampla. Buina úsa just CD-ine dlúiascaí áirithe agus PC ón radio chuna heispáint difriacht canúna don rang. Fi dhearú, Jinna múracht staid na gaeilge néir na hairdainte steach nuair do míle táimagin. Bhí me plí cursaí dáthang na hisisinéirean ó bhainú náras blachas má goníis. Ní híimró go na seachan agus munam láirthaí agus bhain si an rang má tá dúla túháin de na heilú dhéagreacht a dheanú fa dúide. Bíidir inis ná bhfuil gacil a rud curthaí snáidú a go min seo. Sílim go bhfuil a gaiir go maiile mo chuid maclí na teangaíocht agus sús. Agus tá dulcan cín go leiscail an bhaith deampaí acu a heisi mé múna. Tá dúla go gluim me chu chusa coiliaach agus is féidir ar fáil go chuid maclín agus go mar sin go ceann bliain agus go fadin na déag fásta. Agus sin mo chuid sin. In geen gaan ze willen gaan naar Iva niet weer zijn. En ze gaan heel hard het haar moeder, de geinige en afstel Concordia te Montreal. Agus maar voort is gaan ze bezig wanneer je bij gaan voor kursie kanona agus een dag gaan dus ze die heeft got line agus maar door taal ook hier even hier dan aan Panama armsa. Agus rugu agus fog me I Chachacurchy. Cha me Caribbean ag sadar ag glas na housefull garcig. Átain bhfuil me céim bí inléirga agus Frankíis agus an son le mé raig agus dhéad mé MA céim mástrata féis stór an Olive Allen Titley. Agus fé mar haíonn sé an bhíirtuéis má bhástra ar má bhionfáil chut a cruighnú. Agus sé ábhar an trátí a gom ná an gaige gá levéil. So staidir compráid a bhí gceist agus dhéan mé agus dhéan mé múna agus feilú na gaige na mánscoil na tíar a chuir a compráid lena chéile. Ach gur réon tháinig mé go Canada haimpeil gá bhíohin agus is in Alscoil Concordia hán ag múna fé láthair. Gin gárán an múna gom le lína seachtainna agus an chéadhain go an glán tasaitheoirí seaíad a réon le fómór cholachtaí eile. Tá haimpeil trúr sehas ar an gom gan pointtaíocha ar nuige. Má leis an ran eile ran meána bhéal an méta ina bhfuil meascáin is golóra le réimse leathan de chumas bifriúil I le natanga. Agus Tá hart trúr is nu cethir I marrán a hátaréis na blianta a chathe ag fálam natanga in ápna de friúla scata ar fud na tíra. Agus má leis an bud eile dóibh ní lech coolar fíor van nóscacha. Mar sin ní héon ábhéile ará gur allmhór an dúsláán bheith ag lead amach cuasa a réitíonn le gach ilas golóra in sa rangaá gom.
ach is cuid lorna de fossil bútóra é seo agus chuann sé go mór leis an taithí úntaach a thol ar fáil an Concordia mar cuid an scoláire na ICUF. Ach is dócha gur bé an rud is súnta sí maiall ar na rána a thá amúna gomsa ná go bhfuil nach mór gach ile scoláire i Concordia in an gáithanga ar leid tá sin é leart go léomha agus go nádótha. Is i grí lár Quebec a thám lonathe agus mar sin thá an ramcís le clois, le bra agus le feiscint i nach ile cún den chathair. Is hiar gur áilscoil é Concordia ina múntar gach éon rud tríbhán an bhéarla ach sin ráite ní féidir agus ní ceart an ramcís a ágant ar lár agus mítar Montreal an úna agat. Is rud ar le é bheith múna na Gaeilge do Dhaoine a bhfuil gáithangach. Is é seo mo chéad óir bheith múna rang nach bhfuil fiú focail acu a réile dáithí. Agus ag tús na bbliana acadúla seo in sa chéad rang bhí gan nó. Bheag nar hit mélige nar chnic mé cé chód dúchlánach is a bhí sé ar na scoláirí éiling. Dul i daithí le fearíochtaí banúsaigh ar nós an CH agus an R nó an air. Is gnéthe ítá dar deanga nach rá ar riomh smuoine fuú, just gur muoint na hhéireann a bhíad an múna go Somála agus tá sé spéisiúil bheith ag éisteacht agus ag bra ar an mbealach ina déan an teanga i bhaim ar achtaring a tháinig bualadh le mar deanga don céad óir. Tóga mís mar hampla chathair nó an chathair, so CHATHAIR. An céad óir a tháinig an focailsa dosta don rang, chuir mé thuas ar an scoláin dóibh agus ní dúirt mé feach agus dtír mé ar scoláir an bhairt aber an focailson, cad cíonn tú, aber an focailson agus an rud dúirdar ná idir fécinn agus dúirdar tír. Agus is onin sin agus ará go bíonn siad an CH agus smíonn siad ar an CH bol a thá chomhlóirseach sa bhran híis. Tóg mís focail ar nós cheval, chevaux, chapeau, cibérad. Agus an cean eile ná an R nó an air. Cé gníontar an rálatanga leis an R in Gaeilge, tagann sé ag deire an ocail don chuid smú. Chlásrá mainte chunamara árá an chathair nó bhíon tír na bhfuil an ceartlam ach le mar rang chail choúch agus eictadóibh focail le hasníon le áir mar hampla ráthair, riomhra, bhéarad, dearn rindóibh fécinn siad agus chochíoch agus chuomhra mar just an fuú. Agus is léir is fér spéisiúil domsa go pásanta é an puinteá ar chósaí an bhaineann leis an rud ar létar sealúna dearachanga nó second language acquisition. De bhór go bhfuil ról chomór agus chótáchtach ag cuasaí teangolaíochta ar an dárang a thall idir láimhe domsa in líana. Agus rud eile nach féidir an pláí a dhéanamh léir ná gach ilaní a bhaineann le cuasaí Grand Prix nó crunas na teanga mar a deirfá. Cé go bhfuil bíam mhór agus bíam olmhór á churgam ar leabhart na teanga, tógam iartóir ar cuasaí Grand Prix chomh maith. Sin tormaá gomsa ná go nach an cuasaí Grand Prix chaim áilthátach déanrang, cibé teangaá idir lágagat. Mána bhfuil struchtúir na teanga ar de hiilegat, bheadh sé fíorheachar agus fíor dúchlánach dul chans ar leabhart na teanga go puinte cuimseach. Nor hosnig mé ar Hermí Grandí a dhéanamh leis na tasaitheoirí. Buinneadh úntas asam nóair an cuairt ar mthúlia nach raibh chur amach róthúntasach acu ar faointí Grandí banúsaigh mar hampla réamhfocail forannam a dtí talúach. So bhí ar an dul agus an rud is preposition, pronoun, possessive adjective a bhí núdóibh as béarla Solarás na hosmú ar an Gaeilge. Agus nach hosmú rís ar an Lenisin, aspiration, eclipses, gachi an rud ar an chana. So si an gcuin ceap a há ceapla gomsa ar an chana ná. Go bhfuil sealamh I bhfad níos daine ar na caintóirí Francíise I le Hermí Grandí. Agus an rud is fáilim teanga an, well,
ní salúba ó héad frealam na teanga de. Agus chasigh bheith cínte an méid a thrágam, so choras ceist ar gati na ó marang meanna bhéil, agus is dína fásta í siúd agus maint na háta amach le chréimché beáach mandí. Agus sé an rud dúir lom ná. Go mí béim a bhd níos treise ar chósaí go mí béim a bhd níos treise ar chósaí gram bhí trocht á réid. Nóir bhí ar locht na mánscoile ladan agus rialacha teanga bheith ar ólas na glanbearachú. Ach na léigeanta sa níl an béim céine na scoilga de shrúla ar chósaí gram bhí a hiile. Agus over kainte simúla is tócha domsa go persanta é seo de bhórga nascíonn sé go néta le ábhar marthachtais ach ní má hasníam ar an dúiltráchtais a lé le seans go mé mar leasa just bhí mad mór so chuir mé stoppar an éis agus hasúla gom gur thug mé léirgus éigandóibh agus má chain éon ceiste ar déanamh níl iad agam ach seach sin gur mí ágah agus Chéad den enabéis a caiint ná bhfuil in Líbán tá ag múna san ollscoil príomháin i dálnéis agus is chun de chocraí mura chumá agus beidir go déanamh sí písa be cainte bhí cin fá ó an lucréim ag fólam na gcuinge san ollscoil sin. Gandát a bheicech na bhór is méid deach sí. Ó gandát bheithirt scéalaíonna níos chasta a déanaine na táhair. Well, caiigrás ní cheart ní bhór san memo gur rud sa síos bia, so se go má go méana. Dosach bóra Tom sé tríis bheith ag obair le TG ceair le tamda blianta nuas. Agus chuda faoin scéim seo an ICUF agus bhí mar gobar le ranóg na líne óga TG ceair le blianta bega agus fasimlóm gcónaí sppraga natanga agus ag sppraga daoine chun antanga leirt go háirthe lenaí agus dúirtlam hénig hadúsáil nua is tásáil bhain chun don thsáile agus bhfuil céanna dhéanamh thar leir. Agus mar chuid an ICUF is dócha tá mé ag fáinmú mar saidúirí na Gaelne a móhan sin ag sppraga daoine chun an Gaelne na leirt, so Hams chun leir faoi maithí i dal a bhanéis ag múna ach an mó meascan phobal chomá. Chana dianta go so. Capas gur bhd ag an bhar televísin ar dúis. So deirtúdom go bhfuil trochtríomh an géad do líine i dal a bhanéis stás an bhuiil bhfuil áireacht Gaelach acu. Agus daríonn sé domsa go bhfuil bhd níos mó ná sin. Derek right daoine leat nachfuil talbanéis mar chuid na cheanada in éair, go bhfuil siad nefsplách agus go bhfuil nachfuil go cin tíirtá neciló. Tá an cultúr Gaelach i lár an éanaigh ann, agus déanann sé sin na héalsa a bhd éir níos siimplí ar hí. Tá stair láidir idir éireann agus talbanéis agus tá nasc sin go láidir na bheas phobal. Tá tuiscin speisialta ag talbanéis agus éireann agus tá Gael sin cruinithe acu thar na blianta. Nuair landálas ar dúis bhí féal na mara ar siúl, bhí an tálam le Portugal sin. Agus tá an IDP an IP, sorry, tá sin bhícheart, an IBP, an Ireland Business Partnership le talbanéis, agus tá siad sin go mór ag géirí taú le daoine a hagan go talbanéis scéimna a bhanú chun Gaelan agus cultúr an héireann a scapa sa cheantar. An bhd eile tá anad taide speisialta i dilting ar Ilan Fógó, agus tá lista mór le darmh go rudaí tá spántas buan san Irsmalin a manlíbón faoin stair a bhaineann le éireann agus le talbanéis. Sin faoi an IBP sin an Ireland Business Partnership. Is stoilm go sé mar chuid de anad an ifigan tíiseach agus is rud úntacha seo mar má tá smíte aon duine i talbanéis faoi scéim gur féidir ar na cheanga le talbanéis. Tá siad sás an míúchar ar fáil más rud é go bhfuil an plánach má. So má smíte aon duine seo the hands.
So, nuair han mar dúis, dúrach lámdíirech, gohfuil tú chuna bheith páirteach a féil mar tá sé tasnú amárach. So, nuair landálas, dúrach lom gur tú leis a bhéile i návílas a cethir. Tá an ceangal idir uirisce na hhéireann agus leithnis Avalon an áit gohfuilm se i maiile níomh Sheáin. Tá sé sin ó chuinál bio leis an bhéile seo. Tá an bhéile i tarint ar an gangas darúd seo agus bátáil an tír ósáilte ó bhíon go bblion. So an bhíon tháinig míid an hhéireann saoil agus bhí an léir cracking sé just go thúnta go fad. Creidí nóchreidé ach tá an gailge i haon lárnach sa bhéile seo. Géad ihe, nuair heasmar suas chun ó Canada a chana, bhí hallam mór lán lína I chana árán na bhíon in Léilean uasal agus just baclam gur gachtain ó bhí chana just tá an Léilean lárnach I maiile níomh Sheáin. Rud anhimúí anadar na bhís ná bhí rinne siad bunscoil ar nasca le bunscoil le Dalmanéis agus chuir a rang Skype ar siúil agus bhí na leanaí I bhart larga bhí siad ag múna na leanaí a bhí Dalmanéis bhí siad ó seo a chathír, seo a bhórd, seo a bháil a scoile agus bhí na páistí ó seo a bháil a scoile agus bhí dí tá sé difriúil am cheanta agus bhí siad ag clé focail gailna agus bhí siad ag fáilm I an istóhéine agus ceap me gur rud útach ar fad a bhíon sin. Tá cáil ar gailgóir speisialta Al O'Brien go mór I Dalmanéis go háirithe I Maiile Sheáin agus bhí céile mór ar Al O'Brien nuair frisme áit agus tá Al O'Brien má learn tú aon duine Dalmanéis go faoi an leabhar siad leat faoi Al O'Brien, bhí sé go mór san na bhéilena agus tá éireach mór fáilte aige ann. Bhí sais rialige dá leabharí duine in Gaeilge leis go leabhar sé thnáis agus dúirte there are still elements of the Gaelic I Dalmanéis, all it takes is an echo to revive it. Agus tá an éireach sin fáilte go mór. Tá grúpa Iarmhicléin Annie, cos siad a fáil na Gaeilge na seachtaidí agus tá siad anna feisianta faoí agus tháina siad chomhfadalam nuair chuail siad gorás a gobar I memorial agus tá ceirce cainteagan, bula mí chéile gach iad mór bhíon brainy begagan agus bhíon cíisteagan agus cafe agus bhíon cóisiir sa chiiste na bhaintetarrá agus bhíon de lé dáanta scéalta nósanna seanach go lena cainte sebras an héidearad. Agus is iarthag istóí cuideacha seo le lifelong learning I memorial agus tá mis gobar le lifelong learning is chun ceart le chur tú a ggur seachtain na Gaeilge mí na mórta agus tá si an anchaireach domsa mar ní ar an gur meán le réal iad tá siad níos fuidirráid ná sin agus tugann siad annach chuid cabhar domsa ó thaobh chunas daine a bhuana ón tús. Tá Benevolent Irish Society cabhar go mór le chomá tá siad a ggéir rang na chorá hasnú rang na rincagéilech na cúplaí fan go isteach na is isteach amach chéan dó trí x léad agus tá siad an anchaireach chomáile sin gan dát chuma gobar I Món sin Memorial University Newfoundland agus tá nula cuasa bháin mar chuid Ryan Tangolíochta agus Introduction to Gaelic Irish tá trí rang go na seachtaine. Tá fé cair sa rang, burt le tuiscint ar Gaeilge hana, duine bháin tá tuismóirí aige gurhas ar dóibh, agus lead bháin eile, creidé go náchreidé ach bhí mo bháthir mar búntar bon scileige trádóra agus tá sé na truchadíis agus má sé go Dalmanéis agus tá a chuilna darútar fadaige le mám caiid nachneir tú deabha agus tá sé fáil bheile ón tús ríist. Chomáile sin is dean rud é gohfuil daoine tacht chun éisteach leis an rang agus tá áidir agam tá siúr agam is Iarmhicléin iad le Garrod a dhéanaan ICUF nurig agus bríd a bhí an bhábliana hin. Agus marall nachfuil on cuasa ar leana ní féidir le cunál suas leis an dagatrééis an cuasa an míle chur fáil. Mar sin tá rangail na speisialta chur fáil gomsa go príomháideach dóibh agus tá siad ifig freisin chun feabhs chur leis an Gaeilge chu hena. Sin iad an rang sin agus tá rang na chorá tasnithe gom a ríist gan ní si bríochtanach san ní hagan éon duine. Tá club bunthe gom le takeíocht an Ryan Tangolíochta an neb nua tá bhí tríis tuairte ar cos tá seomar beag bíd an fin agus tá sin cosúile na. Agus tá ní chéile gach ine agus tá meascán caiideáin agus tá ní just leann siad in copan campícha
in each direction. I was in Toronto table fabulous. Le Tihiporna or Puntani. I guess Hashay Das. I guess Hashay Gudas. Domsa Bula Ladini. Nachwilme Muna. Nachwilme on Muna. It's not wrong if you do that. So in terms of Tommy took her taspon to scarce on her shoe, but clay Bilgogin Sawan August Nos na Keltra of Winnesh. It's dish Aisha so overdrum the no answer has font. Agus order hunter and dagger he simul kind of Agus took him fine Aragur Shin and Tarrant to small tall Gumsa maar Tadini on him again it's the culture of the drama. Agus má bheallan tú iad le sin tá siad agat. So sin rud a homadir déanamh. So tá muid gobar Stra Carolyn a bheith siúil le leiteach na Gaeilge, beidh aróníocht dása seanachil filíocht, leganach agus slinte cócracht Gaelach agus móna taide do chrín cluine. Is rud úntach seo tagan na hinda na chumará féidir atarráil am cadastal is móirí na winter agus tá bands tá gobars na rooms I dal bhanéis agus is sanolaí chunas taidí ana bhir de chran cluine agus tá si contactteach agus daoine a bhúna agus is bailach seo is dócha chu daoine ón bobbal a hairteach go dtí memorial agus iad a chur is socha caint faoi ngéil agus faoi gacha bhaile Homala sin bhí mar gobar mar búntóir Jonach le dalsaí bunscail a rud dó go dtí na cuaig a hagan na cuairt chuig írstal an cuaig in na rúm scachmórt agus Gerdain agus mar chuid de scéim na scoile home and school. So fallíonn siad faoin saoil bhí fadó agus tá sé anna mar bíonn siad níochan éí mar na seanmúide fadó le na seanna léis bíonn siad na géar ná leis na sean agus fallíonn siad faoin saoil a daltanéis fadó. The head of the urn to go no, you talk funny. I was tired of the urn to no, is that your real hair? So being on the back feel Tom Cabstop Cooper Fokugan Goni, agus Tasha current ord Danga, agus Iad Og, agus Bedrick, young Demi Lamartian Matona UFO sound, could make shame a Google Chicken with a Chickrod, well, umbrella now, as Bedrick Ship, Father Monthly. She and Rudder Kirk Castrums if we no came out around me and McLean and Begum are over a month. So first Kester, tá fé camera marang rang agus tá hartar tríocha duine ag taflin príomháideach delimé go Jonach mar chud an ICS. So tá ancha daoine agam, so is féidir an size tóis cén cúis tá de fáil na Gaeilge. Ibar hain, tá sé riocht na go bhiclé an bháchóir atanga thógáil linktrate an céimeach an céim bhaint agus cogann siad cín atá deirn siad bhfuil an Gaeilge éasca go dtí go dosíonn siad an bhela an sin bhíomh chun sa ruúdó. Cumáile sin tá stair agus áireach an háchtach. Daoine ó dúb na Gael dá siad níos le cultúr Gaelach thar timpplairtha Tash the gear at least more on Queen and Irish. Could I let Tash more air and Hulka, August Tash the gear at Lanning Tradition. Curl the Untus or father on your home, my free Lugnawell. Twan too much as Balination, August King to Shamrogi, so as August Folche, Lugnawell. It's Tash just the correct it. August Haladini and Shin go more evolve in the way, August Tasha Fos out, near the way, get Fos Subnal kind. During the evening, I have to go wash my face. So Michelle, your face oak, your beard, but you don't have one. Touch a good pose on, great cheeks, 3 lerline, what to, Tom got Ray Albert, pushed through the legs, but jeez, how great you have so, talk, and villages and Homa, and Van Shi, and Hailach, and Shioga, and the Pishogi Mara, and she their fat surveillance, Agastana, Nadini Oga, and she father here, Keely, and the show, and she hear about a Falmach, Kadas, a Hanig, and the Radisha, Agus the Shin and Kush's Mobushi, the Garen and Glen. Nadini Orhe, Mariel Market, then Rind, Tango Lichte. Tasha the gear Tishkin is Farvaka or in the Here's the Gaelge toss the Ganachain in Rela Label Halvanation.
Tá sim ag roiint McLean tangoíocht na stadéiríon structúr choir na Gaeilge agus folklór na Gaeilge chun taú na taide bhéir le halamnéis atá dhéanamh. Agus tá is cinnte go raibh tunachar ag an Gaeilge bhéir le halamnéis. Tá simime ní sa ceantar mar go bhfuil de gur árán na Gaeilge. Agus tá chuide tá siad anólach gan flótáil sin na hhéireann agus tá níos mó faoi Gaeilge agus faoi na Harán Gaeilge. Agus is stoilm bhfuil aon le go so rud I just have to go nuan ná over husmeid múna háin túpla dáta chumrá go bhfuil si ggéir an dul go éireann. Chola siad faoin scéim mai CUM seo agus mis sé ggéir dul go dtíon goil fe trí seachna cadcha méid an chun le. Tá méid in áir tá chun an brean a chumá réidir. So is cinnte go meallan an scoláireacht daoine chuig an cuasa sa chéadúir. Agus is stoilm gur fiú go mór an leanúntas scoláirechtaí mar seo. Tás gom nach chuirda a bheith ag íoc as broad and tanga. Karin said will desh could dulga Aaron agus a Gaeilge in Bishkit ag over mar a million in the year. So she never never got to the run of her she made an hour. I héad an eile bhés a caiintimis ná Caitríona ní chuir gorcaí chaile tá túra an mléana agus tá Caitríona ag múna an látscoil na bhuide a Halifax agus béidir bhíon si caiinte freisin faoi na mó na múteachta is saoir a aibríomh na scoil rá. Roger Sally Katrina Salanda is known for both school in Gahar Kirky and Flamaguna in Lena and School Vernafe and Halifax. So Curlo Show just in Flay or Deuce Macular Fain go Hicks Hagas Nagaiga on Shin Mahahi Tagas Nagaiga America who get show Agus Nadushon Agus Nabuina Ekimship with Hagish Nagaiga America who week. Erin Gate those she is Macular Fain. Colliach mar bhúntar bunscoil mé go bhí sa cethir go loisteoir an smála limnach le céim sa Gaeilge agus na dachas. Tá mé man iarchéime é móisreacht nó Gaeilge go lois na honscoil a Carcíí faoi láthair. Tá taithí 7 mbliana a go ag múna in Gaelscoil Comhnathe ina mína póistí fanachling ar ina seachtaine agus is as cúlar béirla iad an cuid is mód an póistí seo agus tá an tagas féin bunathe ar frontscoil an chun dachas mar sin. And is Mahahi ag tagas na Gaeilge America chuig. Dús tá fetheach linn fan na cuara atá le bhéile héin agus bhfuil an modúl Introduction to Modern Irish a dhéanamh acu in Ollscoil Vernafe. Is glán tosnathirí idir fad ag fáil na teanga. Tá fréamhacha éireannacha ag meonlach an ranga tí go cethir acu. Ach bhí réibholalas go puinte ag formhar na machlainn ar chultúir na hÉireann agus ar an Gaeilge mar tháinig Ceilteach. I David Clarell an seachtain a de, bín gálaíocht de gomstal in na Machlainn a bhar an 75 nóid an ceannacha. De grim na léachbí bín ran chórá bhain sa teachtain I gach Machlainn agus ag an rúbí na trúna de cethir. I brína léachbí agus na rangan na chórá go héificht a go deanta chéile, mar go garíonn si go mór le na Machlainn as sa gomas teanga féin. The Comala sin tugad a nascad an ran na chórá agus na léachtaí deist an na Machlainn tuiscint níos omlána bheith acu ar na tíimi lartha agus ar na tíimi gramadíach a háirithe. Tá rangan na chóráil in Machlainn an rangad a bhainige gom. Tá na Machlainn seán le bhile dó agus tá 7 ar Machlainn an. Bhín gá ran chórá colm a bhar an uaircéig ar nómlána gach na seachtaine. Dála a bhúchan an rang agus struchtúir na léachtaí dibrig mé féin agus Regina Cholatán a cuairtáil scoil bhlá clí le chéile leis céim chuimseach a churbun a ligach den na Machlainn a hí dhearfach leathan a bheith a cahar an teanga féin agus ar cultúir na hÉireann. Dairg linn plantéirme a agrúb a bheith choúnach don bhun levéil agus don levéile ar bhanach agus lean an gach léocht struchtúir le sa trí go bhfuil leanúlachas sa dóchúrsa ó héad na déimi lartha agus na buintí gramadí mar réon chur chuige na gúrsaí cultúra.
Clúdítear téma lartha, téma gramadí agus téma chultúir na hhéir agus starnaid in nach léocht. Bhíon téma lartha agus folklór dá réir le halabhuaig na Mick sa dílan in aimime seachtainna agus tuachtar an téma dóibh ribhúna an ranga. Rivan léocht bíonar na Mick folklór a bhailúir an téma lartha ó imsí difriúla. Nótar dóibh a bheith crothach a déag na bhain siide agus tuachtar liste de híomh líon dóibh mar réon le faoin si crua eile. Déantar an gramadach a íisteach trí hagas na déimí ach dírítear ar chlár fliramúil ar le eileniút fadas gúil an gramadach a clúta go nabhar amiúil tríd an gait cumá. Bhíon míú ar an ramadach ar amiúil á largaigh na Mick i gcónaí a thugann an talamh do chuairsa gramadí struchttar a consolis. I dtí cultúir na hhéir agus starna gaige de, bhíon reintáid le déanamh na Mick iad féin. Bhíon cruinnethe rialta measúnathe a gcuing agus de réir na bhreithnathe is déanaí tá mbeidh sásta le tarthaí de hibric an bhúnta seo. Sa bhéad agus is féidir déantar an tagas tríbán na gaige a héan le má haithí féin mar bhúntar gaid scoile agus mór an chumadach se féim sa scoile gaine. Cinnte bhí sé dachar an bhéir le hacant go sac ach níl an dachar céine gan sanna léige seo. Mar bhód na múnta is mó éfacht a chéan mór díreach chun cumarsáid a chuirsúil sa rang. Buin féin úsáid san mó plus leabhar sa rang comá, is sin na rá gomíon na Mick na gahairt agus a gahrá na gaige tuisin siad uim. Follow-me na Mick frásathe agus náhanana beaga agus bíonn siad an tairngtar nuair a scáil. Buin úsáid as Córaberta a Roberta agus a Brúcha sa rang, agus mar achfaní san na léochtaí. Buin úsáid as réon lehan de híomh idirlín ar nos TG Cahar. Taobh le dúis na ceol fís na spara agus bíon a good folklórí úsáideach na Mick na gcónaí comá. Mar bhód na measúnathe ar na Mick bhíon trí scrúdach le déanamh an temastar fad, gá ceann ranga agus ceann baile a bhán. Déantar measúnú leúnach ar na Mick i dascan obair bhaile gach seachtain agus beidh scrúdú béal le déanamh a có ag deir an tíirm comá. Is mór an cabhraí cinnte tahína mlíonta an hagas na gaige ach is cinnte go mín pleanáil cuimse te stáil ag tagas na Mick an scoile a bhfuil caighdeán áirithe cumise go ina réimse féin ach chu tasathirí iad I dtí bhhealm na teanga. An pí a dearnach inis. Na dúsláin agus na bhuana a eicim sin le tagas na gaige America thuaigh. Dála bhúna rialach na teanga féin tá dá hanga ag tránach an ranga hena féin an béarlagus an rangcíis agus is léir go déint sin de hír chuimceap nua go tapig mar sin ní léon deacrúth ro gúslána go gom sa le múna heicníoch bí na teanga féin. An deacrúth is mó imhuaing a bhaine le múna na gaige Canada ná an chultúir éireannach a chur a ggóhéic sa bhicléin nach éireannach iad agus nach fuilonathe sa chultúir féin. Cé go bhfuil achmhaní agus áisina tagas in úsáid gom, ní lóiríd gan taithí réadú na Mick ar an gultúir féin. Is cultúir a géine a gcónaí agus cruthaíonn sí sin deacrúchtaí le. Dá bhór sin is é mothúra gur mór an cuidú é na hhéireannig féin a bheith món an tagas go dtí go bhorbraíonn agus go dab an cléichlóir spéis na Mick ó isreacht ach go dúla chumas búnt. Tríd is tríd bhí taithí an dearfa go deogam ag búna na gaige Canada go dtí seo tá sim bhuaigh na Mick sa gaige agus a cultúir éireannach agus is cóirí dhearfach é sin le feith bliana atá amachróin. Gur agus inis deire tá dearann ó Bronchorthaíagan is as deire dearann agus tá sé ar múna in anscoil St. Fex an an tuigeis san ága nua. Agus bréidir go lára se bhí sin fu na buntar síháin le múna na gaige I Canada. Margaret Sally dar an dahardaí an tailín na thorm agus is a deire ó breachna ach deimena as deire mar seo. Jimmy mas deire nuair a bhí mar beidir 8 léana déag agus tá an an farste óhain tá cré nó ahar a bhacht a breiste. Bhfuil mé céim is céalaigh amach agus imál farste agus an sin bhfuil leis a teagas. Run mé is múidir deanta man scoilime agus tá scríú trach leis bhfuil ahar do bhaistreacht ar an aistrahan.
Is waithil is idir dhéanú ar an Rankis a bhui meise an a hallscoile, bhód hem a bhí agam sa teanga sin, a tham sin agus an stothe mar gheall gur bhí baleidre agam a tham sin. A chinné couple bliain I mbeal farste casúram an Gaelic mar hanga bhí áb. A gaman bhag in iarthar na carach bhfuil cuman flúr an ard agus cholamid písa bag faoi ar bháil. Tá mé is am a rúnaí ar an cuman sin agus luam an cuman mar is an sin a dóla méid an dóid is éfachtaí dar amsa le teanga a hagas agus ní hé Gaelic a hagas ach teanga a hagas agus gan a cuman ní bhéin os mar góir aniu. Fuair amach ribh bhád ar bhéin is táhacht éon mhaí an rud a dogan bearla exposure agus fuair amach catína ro ar a dulthan cendeanta ar an ollscoil agus do ceart Beidir na bhí mar fólam Gaelic as mar chudlúrthach agus dearthain ggóil taithí ag den na version seo de na contartí a bhain le bheith fólam Gaelige as mar chudlúrthach ba héadú síos an na Gaeltachta gan a godach Gaelic na úrthach is Jackar chu héin a há sa phobal agus ní bhéin in a né ar bhaint na Gaeltachta faoi sin níolach tuairs fa dear. Le gáil an leicleisin in sa chuman bíon daoine go chomlan tomtha sa teanga san módíireach mar a bhí Katrina a caiint sin bomid sin an dóid mí mai sin a teagas an sa chuman agus tá mé caiintear seo mar sin an chur haige a bhí agam an seo agus mé teagas. Tá mé ar Ollscoil Neo Francis Xavier agus is an teganna setáise na Saint Effect mar is far aithne ar. Rinne mé an Ollscoil sin dangerous ó Harlech ó Leidir an bhainte teici le Gaelic na Halabun na Canada agus tháinig mé ar an Idirlín gur the gateway to the Highlands a thugtar ar so that was me. Bhí is nach rómóran de country dúis Gaelic na Halabun na Fáicin seo agus híl mé gur jaas a rud hacht agus ar an dóid a bhfuil siad sin a gáil Englach le léadú teanga agus bhí me deanna go bhólamne hén neart ar a bhí Porturáis go héireann agus hén ceart agam. Nuair tháinig me ag Saint Effects an chéadla bhí me dúil de hagadúlach na Gaelige a hagas níos móna éireach de Port ar líine a chur a chaint in Gaelic mar chéim gur sin bhainantar ar Ollscoil agus níor chuir sin isteach na maithharm na tá dúla go man sa ceanal sin ach tá luchar nar féiríú tú. Níl me muú gur bagus fiú agadúlach na Gaelige ach tá buil an gunneannaí lodging ar na Ollscoiltacha. A bhéad a tamagam sa taobh sin le teanga is áir is mód tam a tugam a naimíocht chuir a chaint in Gaelic. An dóid bhólamíon páistí teanga an sin ar is fearr éistin siad ar dús an sin teag an chaint an sin a leo agus an sin an scríú. Agus tá go man is ggódaí ar aga gaithú ach an chud sin a bheith an ngachraing agus a gad donna ggódaí an daine sin a chorabí. So Gínach bhfuil mé ach ar geirid amman seo tá go leor mór feiceagamm agus meisnach tá go dú. Beidir gur dána dú ar rá é seo ar rá ach dearthaí nach bhfuil cas Gaelic na Halbanna an seo chusláán sáilte agus Gaeilic an éireann. Beidir ggóil an controlse chuir hála sé uair amháin ribh. In é sin féadan na daoine seo bheith dearafach fa hahaí na teanga sin. Dearm sin mar tá dóid hagus fé bhéim acu in Alban nua a Ibrian mar tá an Gaelic ag bála na an Total Immersion Plus na an tip agus tá sé thbáir bhíon na fólairí go chomlan saite sa teanga ón chéad lá mar bhí agin sála a go an chluin ard agus dearlach Malta an tip gur féidir lolí waith a chuirt do bhéine don sé ar bhaile sí taobhas daoh den naimí agus creidún hain sin mar tháinig mé deanta é sa chuman sála. Bhí far a hanig thugainn as Philadelphia Verica agus bhí seogainn ar fáid chear mí. Chuir sé ráis go Philadelphia le Gaelic chomáil lena gala tú. Tom Young a taine me tair sin níl mar agur sin an lenne mar is ceart ach sinna bhfuil daine go méir. Agus níor far mór Ollscoile a bhíon ach steam pipe fitter agus donna heraní sa teamra, that's a plumber to me and you. Beidir bhaithnig den ina beirt. Cailí me tair? Sinna daine cearn. Mar sin bhí na meicléin agam ag ddíirhisteach ar an éisteach agus ar an chainte smó ribh an nulig. In dhéana nulig tíbhí siad tailú de leo agus an scríú. Is rud é seo a líon le chéad mas mín leat a dhearamanis a chuirt leat mar is ceart héadú tháinig garamhaine
Mas mí na fólanis chuir leat mar ceart chéad chun fólaine. Dhéh tú an exposure atá le bhhar fiúis a chur ar na scoil na China agus tan tip sarhaid mar churann sé an teispra sin ar fháil chomáid agus is féidir gan a bhil chun na ggéalteachta a hain. Tá daoine óga an eist don chéadúir le fada a chur sama in néalaigh na Halabhana in San Albania agus tá teanga go maiid acu agus tá siad sásta go amach agus í Lord agus rud is táhacht é rís tá siad sásta go amach agus í hagus do daoine eile. Tá glún nua múintirí óga an sé gé Britain na tar dóid ar fad. Bontáiste eile bhaithí me se leis an chorthaige seo go ganítear daoine níos fuide. An sa chéad bbliain agam tá ceathar déag. Nílach beirteagam sa 10 bliain agus beirteagam sa 3 bliain. Now, beidir nach bhfuil teitm go mór sin ag na daoine eile ach go fáil hain, tá muid le go bíon teitm na dhéana chéad bliain. So agus na daoine dan is éad is dígalaí dégraí ar náid ach go déad na daoine eile ná ná an daí. Go minic clíonn tú nach deathí siad ar rá mar nach rú sé dábal a coppla abert a chur a chéile ag dearúna bliana ach rú sé dábal a go chaint ar an aideach chalúach ar a dhéanaide ar féige ar éag den gramadach ach nach rú sé dábal ach nach rú an tíú sin den chomarsáid acu. So an dhearúin le tá efirtha ítharing agus tá níos mó daoine ítharing agus dar am héin go gannithe te seo níos mó daoine. Mas míon len efirtha níos airde a cheneal a dhéana chéad agus a dhéana dara bliana creidir héin go gudíon an Total Emergent Plus lei sin. Ma bhíonn siad ag machtal a dearúna bliana gur féidir le chorabh a gheanú nach bhfuil fólaní acu de gleanna bhíohar. Well, is mó an seans go leanna siad a rá sílam héin. Arga mar an chailúin sin mar a bhfuil dartalón a bhfuil deoran nuas bhui ní chasamh den ar bhíide sin, so is féidir len rud teach le dhéanú leis an eisce cheneal is daí. Iomid peiliú is fearr mar a deir siad mar stapan muid an deoran nuas. Tá tá dearag ar bhaintirí héalaige a mar a thuí go léithe sin an, cos darlam sa go deacu chuidhóra ólam acu. Bhí brian ar báil gur 10 míle daine a bhí ar rangaí géalaige agus nar an ina dhé sin. Well, beidir nach é an tain leis amháin ar an scéal ach sílam gur bon an tip agus an doras cúil barú aralt a caintear. Ní mar agur bé seo an tain rud amháin a taladeanú ach ar léad feo an doras beidir ar le hascait. Sin bhfuil rá.